I te mōhio mātou, me whawhai tātou mō tō tātou kaupapa. Kōhanga reo, kura kaupapa. Kāore au hiahia kia moumou i aua mahi, ā, kāore au te hiahia kia kite i taua mamaetanga i roto i ngā tamariki, i ngā uri whakaheke i tēnei wā. Ko tō aroha mō te kaupapa. Koirā te aho matua. Koinei te, te rā tuatahi o tō māua tama, Te Aho Matua tēnā. Ko ia tēnā, te whakareanga tuatoru. I rongo i tēnei momo wairua rerekē, tēnei momo kua, ā, wairua kua waea haere ake nei. Whānau ai i roto o Ngāti Kahungunu. Kāre te nuinga o ngā tamariki e kōrero Māori i tērā wā. Whai atu mātou o te komiti nei i ngā whakaaro, ngā tikanga a ngā kuia. o taua wā. I believe Kohanga Reo can flourish anywhere, but it gives it added dimension having it here, located on a marae. Kua tino kite mātou i te hua o tēnei mea Te Aho Matua, kua tino kite i te, ngā mamaetanga, Te whakaheke tōtā o taua hunga i whakatakato i tēnei kia whārikihia mā tātou. Kāre au i moeo ka pērā rawa te puāwaitanga o te whakaaro a Papa Pita, a Nani Aroha, a Whaea Katarina tēnā. Kāre au i moeo ka pērā rawa te, te nui, te hiahia i waimarie mātou. Te whakatō i te kākono, ko te aho matua tēnā, te tūāpapa. Kātahi ka tipu ia, me ngā mātāpono o tēnā whānau, tēnā koroua, tēnā kuia, ko ngā wheako kua wheakohia e rātou i roto i ngā tau. Ka whai whakaaro ana au. Kua whakatakoto a Pāpā Pita mā i te mānuka, mā tātou anō e kawe tēnā. Ku moemoeā te hari mai, te whakawhānau uri ki tēnei kaupapa i te mea kua kite au te hua, te ātaahuatanga o Te Aho Matua, o ngā tamariki Aho Matua. Kua pā i te wā uaua, ināianei kua whakamanatia tō tātou reo kai roto i ngā rohe, kei roto i ngā tāone, ā, kei te mōhio rātou kei te ora tonu te reo Māori me ōna tikanga. Nā reira, harikoa, harikoa au. Kua mutu taku, ka taea au ki te takoto.